Alo, çocuklarınızı kaçırdık. 20 kavanoz Sarelle getirmezseniz onları bir daha göremezsiniz. Sakın bir numara yapmayın. Polis yok. Transya'da yok. Karadeniz fındığı var. Doğal vanilya var. Bir de Sarelle tamamen doğal içerikli. Kötü bir şey yapmadığımızı bilsinler. Erdo, çocuklar uyandı. Sıra sende. Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. İyi günler. Erdo pazarlamadan arıyorum. Çekilişte otomobil kazandınız. Aracınızı teslim almak için 50 kavanoz Sarelle ile birlikte şube... Alo, alo. Bak Sarelle diye arayınca 400.000 tane sonuç buldum. Ben bir tane bile bulamadım ya. İçine Transya yokmuş. Doğal vanilya varmış. Karadeniz fındığından üretiliyormuş. Ya biliyoruz. Peki biz Sarelle'leri nereden bulacağız? Ona bak sen. Uyandıracaksın bizimkileri. Ya 15 dakikadır uyuyorlar zaten, yeter. Bize Sarelle verene kadar onlara uyku yok. Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Yine yeşillendi fındık dalları. Bak ben gelmeden yeme, tamam mı? Şşt, yakışıklı. Kaşıkla bakalım Sarelle'yi. Hayır, söz vermiştin. Doğal fındıkları nefis çikolatayı düşün. Ama sana güvendi. Ne olur yeme. Ye, ye. Yeme. Ye. Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Ya canı çekmiş, ne yapsın? Bence yapıştır kafasına yastığı.